45 þúsund manns hafa skrifað undir áskorun Kára Stefánssonar til stjórnvalda að auknu fé verði varið til heilbrigðismála. Kára segir að þetta sé spurning líf og dauða, en aðrir hafa velt því fyrir sér hvaðan peningarnir eigi að koma. Pavel Bartosek, stærðfræðingur, hefur gert athugasemdir við samanburð Kára á kostnaði við heilbrigðiskerfi Norðurlandanna og þá fullyrðingu að stjórnvöld hafi vanrækt heilbrigðiskerfið. Þeir Kári og Pavel fara yfir málið hér rétt á eftir. En við byrjum á endurreisn.is. Kári Stefánsson og Pavel Bartosek eru sestir hjá Baldvin. Velkomnir báðu tveir. Pavel, ef við byrjum á þér, hvað er það í rauninni nákvæmlega við hennan samanburð Kára á útgjöldum Norðurlanda til heilbrigðismála sem að þú gerir athugasemdi við? Sko, í stuttumáli er það að þessi undirskattasöfnun snýst náttúrulega tölum og hún notar tölur til að rökstyðja þá tölum. Talan er 11%. Það er orðið þannig að það er krafist þess að Alþingi verji 11% af vergri landsframleiðslu til heilbrigðisútgjalda. Og svo er þetta borið saman við hin Norðurlöndin. En þegar þær tölur frá OECD eru skoðar, það er þá að ræða heildarútgjöld til heilbrigðiskerfisins, samt ekki einungis útgjöld opinbera aðila, opinbera gerans, heldur öll útgjöld. Þar með talið útgjöld sem sjúklingar og aðrir einkaaðilar þurfa stjálfur að standa straum af. En þegar maður les textan sem fylgir þessari kröfum, þá gefur mjög sterklega kynna að það sé einungis að vera að krefja hið opinbera það að koma fram með meira fé. Og ef maður þegar ég hef talað þessi mál við þá sem maður stutt þetta framtak Kára, þá kemur svo skoðum mjög skýrt fram að menn eru fyrst og fremst að telja að þarna sé opinber fjármögur ræða, en ekki öll heildarfjármögur. En er þetta, ertu með þessu, ertu kannski að einblýna á eitthvað smáatrið, eitthvað tæknilega útfærslu í því hvernig þetta er orðað? Sko, það er í raunin kannski annar að dæma það. Mér finnst hins vegar þegar maður eyðir þegar einhver fer leysaraðgerð á auga, þá er hann ekkit endilega sammála því að þarna sé Alþingi að verja peningum til heilbrigðismála sem er það sem myndi koma út úr þessum samanburði. En mér finnst kannski annað líka skipta máli ef maður skoðar þennan mælikvarða Kára, hann alltaf tekur mjög sterklega til orða varðandi íslenska stjórnmála stétt hinga til, menn tala vanrækslu í þessum málaflokki. En þegar menn skoða heildar útgjöld á Norðurlöndum til heilbrigðismála með þessum mælikvarða sem Kári vill að nota, þá kemur ljós að á seinustu 25 árum, þessum aldarþjóðungi sem Kári vill að við horfum á, þá höfum við á 7 árum verið með mest útgjöld, heildarútgjöld til heilbrigðismála sem hlutfall vergri landsframleiðslu. Og í 14, 15, 16 ár, þá erum við í sætum 1-2. Ég skal kannski koma betur á þessu eftir. Kári, þú er Pavel ekki svo eini sem kannski hefur gaggrind ákveðna framsetningu hjá þér varðandi hlutfall af vergri landsframleiðslu. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, forsætisráðherra, gerði þetta í dag. Hann sagði að það væri vafa samt að miða við þetta hlutfall. Það sagði ekki nema kannski hlut af sögunni. Af hverju velur þetta þessa leið? Í fyrsta lagi þá er það alrangt hjá Pavel að ég noti tölur sem aðal rökstuðning fyrir því sem við erum að gera. Það sem ég er ósköp einfaldlega að gera er að reyna að hvetja landsmenn til að setja fram þá kröfu að við rekum heilbrigðiskerfi sem getur sinnt skyldu sínum. Það er öllum þeim það ljós sem hefur leitað til þessa heilbrigðiskerfi svo undanförnum árum að það hangir á bláþræði. Við erum ekki að nota bestu lyf, við erum ekki að nota bestu tæki, okkur við gengum illa að fá aftur til Íslands það besta fólk sem er farið erlendis til þjálfunar þó að mér skiljist að það sé ívið að batna. Þannig við situm með kerfi sem stendur ekki undir þeim skyldum sem allum til þess að sinni. Nú, Sigmundur Davíð finnst það ekki stilsalegt að nota 100 sluta að því sem aflast sem einhvers konar markmið. En ég held ég fram að það sé eðlilegt, ég held ég fram að það sé í samræmi við hugmyndur okkar um það samfélag sem við búum í, að við notum ákveðin 100 sluta til þess að landsframleiðslu til þess að hlúa þeir sem eru meittir og lasnir. Í Sigmundur nefni síðan sem dæmi fátækar þjóðir sem eru að eyða meira stærri 100 hluta af landsframleiðslu í heilbrigðisþjónustöðrum við erum að gera og gerir það með svolítið lítilsvirðingu. Ég held ég fram að við erum meiri sér að líta til þessara þjóða sem fordæmi þegar kemur þessu máli og en þess að þetta eru fólk sem eru fátækt og eru að hlúa vel að því fólki sem minnst má mega sinni í sínu samfélagi. Þegar ég er alveg sammála Pavel að það maður deilum það lengi
hversu stóran hundraðshluta af heilbrigðisþjónustu á að koma frá ríkinu og hvað út úr vasum af fólki sem leita til heilbrigðisþjónustunnar. En það hins vegar á færi Alþingis til að ákveða. Eins og stendur þá höfum við fallist á það að sjúklingar borgi töluvert stóran hluta af kostnaðinu sem fyrir heilbrigðisþjónustu. Þegar á árum áður var það minna og það á valdi Alþingis til að ákveða að það verði ekkert. Það heldur ósmekklegt til dæmis þegar mann fari inn á slysavarðstofu að þau þurfa að byrja því að draga úr kreditkort. En Kári, eitt af því sem þú hefur sagt er það að þú segir það sjálfur í myndbandi á síðunni að þið finnist í rauninni þegar að byrja á heilbrigðiskerfinu og skipta síðan því sem eftir niður á aðra málaflokka. Já. Meðan við óbreytt ástand þá væntanlega þýðir það annaðhvort að þurfa að hækka skatta eða lækka útgjöld til andra málaflokka. Er það ekki nokkuð spurningum það? Það er að segja, hvort viljum við frekar bora götu gegnum fjöll eða hlúa að fólki sem að öðrum kosti myndi þjást meira eða deyja fyrir en það myndi þurfa að gera á í löndum þar sem er betri heilbrigðiskerfi. Ég held ég fram að þetta sé grundvallar mannréttinda atriði, mannúðar atriði, að hlúa vel að þeim sem eru lasnir, þeir sem eru meintir. Ég held ég fram að þetta sé eitt af þessum málum þar sem við getum ekki kompromissað. Það er hægt að kompromissa á hinum ýmsu öðru sviðum en ekki þessu. En Kári, sko, þú segir þetta sé aukaatriði núna, en enga sér verða þannig að þetta... Hvað er aukaatriði? Tölurnar. Það má gera alls konar leikfimi með þessar tölur. En þú kýst samt að nota þessar tölur nota í röksendafæslu, bæði myndbandinu, það sem hún segir að hérna, miðað við meðaltal hérna, skandinaviska ríkja og segir að við hefum að fara 1% hærra en það meðaltal. Þú notar þau rök í myndbandinu. Það er ekki rök, það er markmið. Já, en þú, það er markmið og það er ekki endilega rök heldur tilfinningar sem flytja þess í markmiði. Tilfinningar við þess að lesa við eigum að hlúa þeir sem eru lasnir. Þetta er markmið þetta rök og þú ert að rugla sama grundvallar hugtökum. Rökin, tölurnar eru settar fram inn í skjalið. Tölurnar eru settar fram sem markmið en eftir rök. En Kári, sko, á bakvið sko, hvert prósentustig eru náttúrulega ákveðnar upphæðir ef við bara gefum ykkur það að við færum úr þessum 8,7% og landsframleiðslu upp í þessi 11% sem að þú hefur sett fram sem markmið. Sem er það margt heldur með þessi svíjar eru með. Já, það eru samt með við stöðunni í dag auka 50 miljardar. Þetta er heill landspítali viðbót. Þetta er ansi mikið fé. En enda er heilbrigðiskerfið mjög dýrt og það er einn af grundvallar þáttum þessa samfélags, einn af hornsteinum þessa samfélags. Og ég held ég fram að við værum ekki, að það væri ekki ofgert við okkur að vera með heilbrigðiskerfið sem er reykjaf þann máta. Ekki gleyma því heldur að þegar kemur að fjárfestingum í innviðum í heilbrigðiskerfinu, þá hefur við stað okkur, þá verðum við hópi þeirra þriggja OECD þjóða sem hafa staðið sér verst. Við höfum fjárfest 0,1% af landsframleiðslu eins og Grikkir í miðri sinni kreppu og eins og Mexikanar. Meðaltalið hjá OECD er einhverstar í milli 0,3% og 0,4%. En er það í alvörunni þannig að það vanti 50 miljardar inn í heilbrigðiskerfið? Ég held ég fram að það vanti mjög mikið fé til þess að við getum rekið þetta heilbrigðiskerfi með myndarbrag. Pavel, aftur af því sem þú sagðir áðan, þessi umræðan það hvort að stjórnvöld hafi vanrækt heilbrigðiskerfið og þetta graf sem við, eða línurit sem við sáum nú svona glitta í áðan, ef þú getur útskýrt aðeins betur sko fyrir okkur, hvað við fáum upp aftur, hvað er það raun sem við erum að horfa þetta að þetta? Þetta sýnir þennan mælikvarða sem Kári Stefánsson notar í sínum röksendafæslu. Þarna myndum við vilja vera í 11% samkvæmt Kára Stefánssyni og hann notar hérna, þau orð í hérna, þessari undirskriftasöfnun að stjórnvöld hafi stórlega vanrækt, ég held að ég fari svona nokkuð þegar rétt með, skildu sína senast að aldar fjórðung. Með stórum staf. Já. Yes. Já. Enga síður er þannig, á þessum 25 árum þá hafa Íslandingar verið í fyrsta öðru sæti meðal Norðurlanda yfir einhver sko 16 ára tímabil. Hafa menn vanrækt heilbrigðiskerfið allan þennan tíma? Menn hafa vanrækt heilbrigðiskerfið að því marki að þetta heilbrigðiskerfið núna dysfunksjónalt, það getur ekki sitt skildum sín. Hafa menn vanrækt það í 25 ár? Þeir hafa vanrækt það í mjög langan tíma. Aldarfjórðum, 25 ár? Já, við getum sagt að það sé mest á kosti framöndu svona, að það byrja svona upp á 1990 að við förum að sinna heilbrigðiskerfinu og meiri sé á þeim tíma þegar vorum býsna, okkur fannst við að býsna auðug þjóð. Þá fjárfestum við ekki inn við heilbrigðiskerfisins. Við stóðum okkur býsna illa og það er ótrúlegt að þetta skuli hafa átt sér staði við þetta langan tíma, vegna þess að í ríkisstjórnum sem hafa stjórnað þessu land á þessum tíma hafa verið fulltrúar allra gömlu fokkana og það verðist engu máli skipta
hver situr við stjórnvölinn. Við getum til dæmis tekið síðustu ríkisstjórn. Fyrstu hreinræktuðu félagshyggju stjórnuna í sögu lýðveldisins og hún skar meira niður í heilbrigðisþjónustu heldur en utanríkisþjónustunni. En sko, hvers vegna heldur að það hafi verið, Kári? Vegna þess að við sem þjóð berum ábyrgð af því að láta þetta gerast. Við höfum látið okkur þetta að gott þykja og ég raunverulega verður tölvert svara bant til að kemur að því að reyna að finna upp raunverulega stinn sem við stýring á því hversin þetta gerir. Það skal ég reyna að koma inn í það heima og reyna þess að verja ríkisstjórn Steingríms og Jóhönnu. En það staða sem við stóðum frammi fyrir var svo að það eru reynir bara þrír stórir útgjaldaflokkar hinn hjá hinu opinbera. Það eru félagsmálin, það eru menntamálin og það eru heilbrigðismálin. Það hefði verið galið á þessum tíma þarna að skera stórlega niður í félagsmálum þegar tekjurnar duru saman. Vegna þess að það sem gerðist var það að mjög mikið fólki sem þurfti sem gat venjulega aflað sína tekna sjálft þurfti að reiða sig á ríkið. Þannig að það hefði galið að skera niður þar. Menntamálin, það við vitum það að menntakerfið... Við skulum ekki vera fókusir á eina sérstaka ríkisstjórn. Þannig að það er ekki þeirri ríkisstjórn að kenna sérstaklega. Þetta er búið að gerast á mjög löngum tíma. Þannig að kringustæðin í samfélaginu, eins og ég benti á meiri segja, meðan við vorum tiltölulega auðug þjóð, og það miklu merkilegra, á þeim tíma sem vorum tiltölulega auðug, þá fórum við að draga saman útgjöld til heilbrigðisþjónustu. En rétt að lokum, bara því miður eins og gerist tíminn hleypur frá okkur, Kári, hvað ætlar að gera? Ætlar að taka bunka með undirskriftum og trítla niður í heilbrigðisráðuneyti eða hvað á að gera við þetta? Nú reikna ég með því að við komum til að afhenda þetta hinum og þessum sem að okkur finnist eðlilegt að fengja að skoða hverjir það eru sem eru af þeirri skoðan að við þurfum að gera betri heilbrigðismálum. En í fyrst og fremst er þetta tilraun til einhvers konar beins lýðræðis að leyfa fólkinu í landinu minnst úrst að tjá skoðun sína á einstökum málaflokk. Þú sast nú í stjórnlagaráði, það sem að meðal annars er rætt um aukið beint lýðræði. Þetta er svona nær því lágmarki sem áttu við verið að tala um. Er þetta mál sem hendar í þjóðaratkvæðagreiðslu? Já, þetta er náttúrulega dæmi mál sem maður mest hefur áhyggjur af að sé hægt að afla undirskrifta fyrir. Ég meina annað dæmi svoleiðis eyrna merkingar skattfjár. Ég meina menn hafa gert Kaliforníu heilum gjaldþrota á tillögum eins og þessum og það er þessna sem menn setja oft ýmsa varnagla útgjaldaliði þegar er komið að svona undirskriftum. Verðum að skilja þetta Kári og Pavel, takk fyrir komuna í Kastljós.